Zoo siab txais tos nej txhua tus los saib kuv qhia ntawv, nej pab nias tiv tam subscribe, nias lub tswb rau kuv thiab, ua tsaug ntau. Ok, mas toj hnub no peb los toj rau Unit 4, Unit 4 Lesson 1, Unit 4 na, Numbers, Unit 4 Unit 4. Ok, Lesson 1, Numbers 1 หา 12. ໜຶ່ງ Vocabulary, Vocabulary. Back, back again, back again, back again. ກັບຄືນອີກ. Buckle, buckle, buckle ເນາະ, buckle. ຜູກມັດ. Equal, equal, equal. ເທົ່າກັບ. Gate, gate, gate. ປະຕູຮົ້ວ. Knock, knock. ອອກສຽງຕົວ ຄ ຄວາຍເດີ້. Knock, knock. ເຄາະນະ. Lock, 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 lock. ອອກສຽງຕົວ ຄ ຄວາຍຄືກັນນະ. ປິດກະເຈ. Minus, minus, minus. ແບບລົບນັ້ນນະ. Pick up, pick up, pick up. ເກັບເອົາ. Plus, plus. ບວກ. Stick, stick. ໄມ້ຄ້ອນ. ໂອເຄ ເປີດໜ້າຕໍ່ໄປ. ຕໍ່ບົດທີ 2 ເລີຍເນາະ. ທີ 2 Lesson 1 Lesson 2 ເນາະ. This is a pen. This is a pen ເນາະ. This a pen. This a pen. Banana, banana, banana. ໝາກກ້ວຍ. Boy, boy. ເດັກຊາຍ. Box, box. ເກັບກົງ. Bus, bus. ລົດເມ. Cat, cat. ແມວ. Drinks, drinks. ເຄື່ອງດື່ມ. Grow, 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 grow. ອອກສຽງຕົວ R ນະ. Grow, grow, grow. ເດັກຍິງ. Toes, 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 toes ເນາະ. ແປວ່າເຫຼົ່ານັ້ນນະ. ຕໍ່ໄປ This, this. ອັນນີ້ເນາະ. That, that, that. ອັນນັ້ນນະ. These ເນາະ. These, these. ເຫຼົ່ານີ້ນັ້ນນະ. Cases, cassette, cassette, cassette. Cassette ນະ. Cassette, cassette. ກາເຊັດນະ, ກາເຊັດ, cassette. ເປີດໜ້າຕໍ່ໄປ. ໂອເຄ ຕໍ່ Unit 3 ເນາະ. ຕໍ່ Unit 3 ນະ. ບໍ່ແມ່ນ ຕໍ່ບົດທີ 3 ນະ, ຕໍ່ Lesson 3 ຂອງປຶ້ມ ມ.1 ນັ້ນນະ, Unit 4 ນັ້ນນະ. Lesson 3. How many, how many. Calf, calf, calf. ຈອກງົວ. Down, ເຕັນ, down. Hotel, hotel, hotel. ໂຮງແຮມ. How many, how many. ເທົ່າໃດ. House, house. ເຮືອນ. Chalk, ຊັອບ ຮ້ານຄ້າ. ເທນໂປ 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 ວັດເນາະ. There is, there is, there are, there are ມີ. Vase, vase, vase ໂຖດອກໄມ້. Village, village ໝູ່ບ້ານ. Bag, bag ກະເປົາໃສ່ປຶ້ມນັ້ນ. ໂອເຄ ເປີດຕໍ່ໄປເນາະ Unit 5 ແລ້ວ. ໂອເຄ ເຈເປກະ Unit 4 ລອ ຕາຍເລັກນ້ອຍ. ເຈຕໍ່ຕໍ່ Unit 5 ນີ້ມາໃຊ້ໂຕຫຼືຈາກວິດີໂອ. ເຈ ເນຫາປາເນຕິດຕາມ ເນ subscribe ເນລູກຈື່ ດອກເດ ກົດກະດິ່ງເດ ເພື່ອຫຼືຈາກວິດີໂອນີ້ເທື່ອນີ້ຕໍ່ໄປ.